Tedung siaga, pacang tedun puniki Ida Betari. Titiang nunas petugas sané pacang mundut Ida Betari, mangda siaga, daksina lingga puniki Ida Betara Sri Jero Mangku Ketut Suarjana, mangda siaga, malih jebos ring ajeng palinggih, Ida Betara Sri pangantekan, pacang linggih. Inggih. Titiang nunas Bapak Wayan Karyana, mangda raris langsung sampun pundut Ida Betara Sri. Ida Betara Sri dumun. Penarinya rarisang sampun ngaturang sesolahan. Inggih. Kasarengin antuk punika pantasan tedung duéné rarisang. Tedungin Ida Betari Sri. Inggih, mayun kajeng rarisang sampun mangkin dumun. Maju sampun dumun, Pak. Inggih, kaping kalih. Lingga Ida Déwi Tarpini, ya, nampit tapakan Ida Betara Sri. Runtutan punika. Bapak Nyoman Swasta. Kasarengin antuk punika rantasannya. Niki rantasannya. Ketungan duéné margiang sampun. Inggih. Maju dumun. Ring tengah-tengah, mriki ke tengah. Meneng dumun, meneng dumun. Antosang sané tiosan dumun. Inggih, kaping tiga sané mangkin, rarisang. Ida Déwi Tarpini. Kapundut olih Jero Mangku, olih Tengah Sukaharta sampun. Rantasan Ibu Ketut Budianti. Kasarengin antuk tedung. Rantasan Ibu Ketut Priyatna, Ibu Ketut Budianti. Rantasan Ibu Ketut Priyatna. Kaping tiga, raris pamargi, linggih sunggi, Ida Betara Mariana. Mariana olih Bapak Wayan Sumantra. Inggih, bagian sampun, inggih sampun. Barisan, sané tiosan. Rantasan olih Déwa Ayu Alsita. Raris umat sané tiosan, nyanggra ring ajeng wénten, ring petugasé nyanggra wénten mangda gelis pamangku duéné nyobiahang. Berikutnya, lingga Ida Sang Hyang Guru Dadi. Sang Hyang Guru Dadi mangda margi olih Budi Hartawan, Bapak Budi Hartawan, sareng antuk Ibu Nyoman Budi Agni. Benta duéné margiang, mari, Bos. Sampun sami tedun. Yéning sampun sami tedun, raris pamargi ring genah ida pacang ngingsah, aturang amoga ring nunas iraga ring pangingsahan, nunas panca maha merta, mangda ida nunas merta ring Ida Betara Sri. suba nglinggihan Ida Betara Betari Rangda Siaga nika. Becikan ngenahang ring tulangé. Angka oyod dina nika. Ida Betari Sri kasarengin tapakan duéné rika ring genah. Ring genah mrika Ida mlinggih. Sampunang Beli Gék Bangdang pamangku, nénten ring Beli Gék dumun, ring ajeng pacang ngamargiang pangingsahan dumun Ida mlinggih. Irika wénten dulang sampun. Ida Betara Sri sareng dasina tapakan punika ring genah mrika. Sané ketiga, Ida Betara Kangin Guru Dadi, kasarengin Rare Angon, kasarengin Déwi, Déwi Tapini, rika ring sebelah kanan Ida linggihan, wénten sampun dulang ketiga rika. Tawang, tawang, tedung, tedung masih tedungin itu, duaning itu ring lapangan kan. Tedung linggih gitu. Linggih. Manut ring linggih gitu. Itu linggih gitu. Nggih, sambil duduk di sana boleh. Di kelinggih, kita soal-soal. Nggih, Bapak Ibu sareng sami, dipersilakan untuk bersama-sama menyaksikan Ida Ratu Istri sareng minantu, minantu, Ratu Istri.